Pregúntale con Alejandra Lozano, Mieri Terán. Naturaleza sana, el bienestar al alcance de tus sentidos. Hola amigos, ¿cómo están? El día de hoy vamos a hablar sobre la serotonina. Me han estado llegando mensajes donde me explican situaciones de niños, jóvenes y adultos que están teniendo problemas por los cuales no tienen una buena producción de serotonina. Ok, la serotonina es la hormona del descanso que por lo general nosotros producimos alrededor de las 8 de la tarde hasta las 6 de la mañana. Por eso se nos recomienda ir a dormir temprano y tener 8 horas de sueño. La serotonina hace que nosotros estemos tranquilos, armónicos, equilibrados y sobre todo descansados. Una de las hormonas que tienden a reducirse mucho en la depresión precisamente es la serotonina. ¿A qué se debe la reducción de serotonina en la dinámica emocional, mental y energética? Bueno, hablando energéticamente, la serotonina se va reduciendo en nuestro cuerpo porque nosotros vamos oponiendo resistencia al futuro. Vamos a entenderlo. Si yo me voy a dormir, es muy probable que exista un mañana. Si yo descanso, va acompañado de dormir, quiere decir que voy a llegar a un futuro. Entonces, cuando yo traigo ciertas luchas con lo que va a pasar después, empiezo a decir, no quiero que llegue ese mañana. Y mi inconsciente dice que no se vaya a dormir. Porque si no se va a dormir, sigue existiendo un hoy. No se va a acabar el hoy, es largo. Si se va a dormir, va a llegar el mañana. Aparece el conflicto. Ahora, lo que va a detonar esto pueden ser distintas mecánicas internas, desde procesos de depresión, estados de angustia, el miedo, por ejemplo, a la escuela, a los exámenes. Hay que ir observando qué situaciones están viviendo al momento y qué emociones activan esas situaciones para que podamos entender a qué en específico se está resistiendo la persona al futuro. Cuáles son los dolores que tiene, porque no es nada más la idea de no quiero vivir mañana, no, es tengo miedo de reprobar los exámenes, tengo miedo de que me vayan a despedir. Son miedos al futuro, los miedos a sucesos futuros, a cómo puedan ver o expresarse las cosas cuando son de esta dinámica específica a una dirección, se van a reflejar en nuestra incapacidad de dormir plenamente. Cuando hablamos del futuro en general, es cuando se va a reflejar más en articulaciones. Cuando hablamos en miedos específicos que se van a realizar en tiempo futuro, estamos hablando de situaciones que van a alterar el estado del sueño, pero que también se pueden traducir como complemento a otros trastornos. Por ejemplo, tal vez ya tenemos a un paciente que puede tener un cáncer, una enfermedad renal, cualquier otro tipo de padecimiento, una fibromialgia, y que se aúne el síntoma de no poder dormir bien. El simple hecho de no poder dormir bien, que se le aúne a esto, nos está contando eso y se va a reflejar en una disminución de serotonina. Te recuerdo, ¿tienes preguntas? Pregúntale y yo te responderé. Quiero darle gracias a Jabones con Arte Tampico por hacer posible esta cápsula. Recuerda, Jabones con Arte tiene esos productos especiales para cuidar tu piel, cuidar a tu familia, productos 100% naturales que Carla los prepara con mucho amor. Y si estás fuera de Tampico, no te preocupes, yo sé que Carla te los podrá hacer llegar hasta donde quiera que tú te encuentres. Namaste.